Pamirsa, ring tengahing sayan tedunnyane pawewehan wilangan kasus COVID-19 Bali, kawentenan pasien seda kauningin sayan nincap. Tanggal 29 November sane lintang, wilangannyane maweweh nem diri. Kasus COVID-19 Bali kauningin nincap kantos dasan diri. Selanturnyane, wilangan pasien kenak nglangkungan wilangan kasus harian, wenten 95 sane keni panglalah COVID-19. Dadosnyane katah wilangan kasus COVID-19 Bali langkungan 170 talian diri. Pinih akeh rauh saking Badung antuk 31 diri, raris wenten Denpasar antuk 22 diri, Buleleng 14 diri, Gianyar miwah Tabanan suang-suang kutus diri, Karangasem nem diri, Jembrana tigang diri, Bangli wenten kalih diri miwah Klungkung wantah adiri. Ngeninin pasien seda maweweh nem diri. Luire Bangli antuk tigang diri, Jembrana, Badung miwah Gianyar suang-suang adiri. Dadosnyane katah wilangan pasien seda langkungan petang talian diri. Asapunika taler wilangan pasien kenak nincap 147 diri. Pinih akeh rauh saking Gianyar antuk 34 diri, Denpasar 30 diri, Badung 26 diri, Tabanan 23, Karangasem sia diri, Buleleng pitung diri, Klungkung, Bangli saha Jembrana suang-suang adiri. Kasus aktif kauningin langkungan 1000, nangu 62 diri. Diah Dewi, Bali Post.